Jadi aja takkeda madeceng nda, illau doangngi tapaggurubanni. Pak, iya ko hidayah mani de nagacau i Nabitta. Amurena de nulle patamai selleng, na malaikat Jibril dampingi Nabitta. Dia sudah memiliki, bahkan dia memiliki semua mukjizat dia sudah miliki, tapi kenapa tidak bisa mengislamkan pamannya? Nasaba persoalan hidayah, persoalan Puang Allah Ta'ala. Urusanna. Tugasta idi, silahkan bina anak-anak kita dengan baik. Ya, ko purani, insya Allah. Leppani tu. Aja mo takkettu millau doang. Cuma iya ko to mappagguru, jangan berharap supaya anak itu pintar. Ya, ko ipagguru ana'e, aja na to berharap supaya maccai. Tapi aga, ipagguru millau doang. Apa iya ko berharap ki supaya ro ana'e maccai, na takko bodoh macai ki tu. Ya, iya ko macai ki, de na ta ikhlas. Jadi pekko carana, pagguru bawanni nappa tillau doang, Puang Allah Ta'ala pemmalingi hidayah. De tona to bangga, maladde makkeda, "Iya mitu namadeceng." Apa engka tu kalimat nasa to matotta, matanrangi tu, iyana iya tu masuk ko timunna te, tau puji riale na iya tu, tau melo na iyaceng. Iya ga? Iya nengka tau nappai 5 menne mabbicara na 10 na iyana. Tau melo na iyaceng iya tu. Makkeda, "Niga masigi nasa iyana tu mami, itu iyana tu, dia tu gaga, iyana tu molli telo, ko tu dia tu natama tadi tenia iya, iyana tu mami, iya tu iyana tu mappangaji, iyana tu mami." Iya nengka tau nappai 10 menne mabbicara na 100 na iya, na tau melo na iyaceng iya tu. Itu nasa gurutta. Jadi, matanrang mo tu. Jadi, ada beberapa kalimat. Bettuanna minta makkeda, insya Allah, barakka'na masyarakat, tapi maka mokki tu ya, kan. Nah, itu nasiaga anak tu. 30, Ustaz. Kurang lebih 30, insya Allah. Iya, tapi engka tu barakka'na. Kemana mo tu dalle na anak. Okko midi na palalo. Yang penting tawakal. Itu kuncinya. Kemudian, ini peringatan Maulid. Aganna Nabitta parellu yaccuri. Apa de tu gaga aga-aga lokko Nabitta de nasukku. Semua itu dimiliki Rasul dengan penuh kesempurnaan. Jadi, iyaro Nabitta, Pak, Bu, meloki maccuri batena jokka, batena manre, batena mabbicara dalam persoalan ibadah, maraji-rajini. Iya, iya ko carana manre Nabitta maraji-raji topa, engka biasa riwayat uruntu, biasa ubaca makkeda, Nabitta maderri bekka 40 wettu anre nappa tattola pakkanreanna. Iya. Pada di makkeda manreki tempe, akka 40 ki manre tempe nappa lette. Manre bale. Yo pui di akka tellu mi anre tempe we. Mammulani mannoko, tuli iya mana. Iya na iya nanre le, nanre tangasso, nanre wenni nase. Iya mopa. Itu gitu. Jadi saya pernah baca dalam suatu riwayat bahwa Nabi itu jarang sekali mengganti lauknya. Iya. Jadi, iya nengka lakkai agi-agi palennakangngi okko bainena, iyaro maladde nasukkuruki massipa-sipa Nabi gitu. Iya. Iya. Makkomoro lakkai tau. Iya. Yang kedua, iyaro Nabitta, iya ko to mabbicara pakeang, de nasiaga pakeanna. Ubaca ko kitta sejarah, lima pasang mi pakeanna Nabitta. Dua pakeang sempajang, ciddi waju bessi, iyana waju bessinna, jadi itu Nabitta de nakebbeng. De nakebbeng, iya. Engka waju bessinna. Tapi iyana waju bessinna Nabitta nappakatenniangnga sebelum mate, dia gadaikan. Yahudi makkatenniwi. Apa? Alhamdulillah. Melliwi gandum, na de nagenna dina. Jengka gaga nelli gandum makanan, de nagenna dina. Waju bessinna nappakatenniangnga. Jadi, iyatu mappakatenni wedding, gadai itu boleh. De naharam. Jadi, ko engka tau makkeda gadai itu haram, tau de napahami itu. De pernah mabbaca mana itu. Iyaro gadaiye boleh, dibolehkan dalam agama. Cuma iyaro gadaitta idi salah-salangi. Iya, cocok ni gadai, tapi salah-salangi. Apa iya ko gadai, de nawedding makkessele. De nawedding makkessele. Engka palabai makkessele, tapi mancaji pakkamajai. Barakna engka galung takkatenni 10 juta, aja tumai, apa amungi matteru. De nawedding yuma. Kapang yumai naengka assele'na mancaji pakkamajai. Iyako taduppai natakko menre na assele'na 10 juta, parewakanni galunna tau ya, Pak, talani dita. Nah, makkiro, makkomoro bateta makkatenni. Mulani mapeddi ulu. Mega ni nakenna. Makanya itu ulawengnge okko Pegadaian, ko patamaki ulaweng itu tidak boleh diperdagangkan. Nataro bammi Pegadaian sebagai jaminan, iya ko jaminan de nawedding makkiassele. Nah, kapan berpenghasilan mancaji ribai, narekko yalai. Tapi iya ko mancaji pakkamaja, de nanci masalah. Makanya ko takkatenni galunna tai misalna 10 juta, na akkadua itu manaenre assele'na, narewa nadita, parewakanni galunna tauwe, nasaba jaminan memang mi galunna. Tapahanni? Nengka ni mapeddi ulu. Dua tellu tau panrita bahas i masalah gadaiye, makkeda sitongenna iyatu gadaiye menghalalkan jual beli yang haram. Iya. Jadi menghalalkan jual beli yang haram. Apa engka tu jual beli haram? Kega engka tau terdesak melo waja inrenna, nappa nabalu sempo waramparanna, itu diharamkan dibeli. De nawedding yelli. Engka tu biasa idi makkeda balu gimpe bawani na iya malai. Biasa makkoro to? Itu diharamkan. Madosaki ko telliwi. Itu aturan agama. Engka motoro'na te misalna makkeda iya motoro'e 10 juta ellinna ko balu normal di. Tapi nasaba butuh ladde i dui, 5 mani juta nabalukangi. Marioni idi nasa iya, iyala semponi, delaikanna semponi, diharamkan itu. Magi naharamkangi? Makkeda Nabitta, jangan engkau menyiksa orang dua kali. Nasaba masessani engka inrenna mena baja, musessasi, apa muala sempo siagaganna. Itu larangan dalam agama. Mega dilanggar iya. Mega. Iya, ente. Apa tu dimakkedani takkalai? Oh, itu bahaya ladde tu. Iya. Ini penting saya luruskan dulu. Ini masalah berkaitan dengan kehidupan, Pak. Pak, iko Nabitta ni curita ko itu. Maga kasih sayangna loko sahabat e. Iyatu ampai kongka agagatta ninra tauwe, yako to mabbicara agama, makanja ladde ko de nulle wajai, ipoda banni kada pakko banni ro. Selesai. Fa an tasaddaqu khairul lakum. Tulle ga mola. Ninrangi dita te 10 juta, nadapi wettunna iwaja na de nulle waja, aga ipau? Tapakko banni ro. Na Puang Allah Ta'ala makkeda, jika engkau putihkan, narekko muaddampengini, dena musingai, khairul lakum, iyatu lebbi makanja ri sesemu. Upasengi, engka kalimat biasa wangkalinga ko masyarakat e, tassala iyatu. Aga naseng, engka inrenna iyanu ko iya, de nawajai, okko pi esso ri monri wappasilolongeng. Biasaki mangkalinga iyaro? Sala-salangi iyatu. Sala-salangi. Magai, upasengi. Engka tau tertunda tama suruga, bukan karena utangnya, tapi karena piutang. Jadi, tapahang ya, inreng, pappinreng, kedua-duanya menghalangi masuk surga. Iya ko inreng, iwaja, iya ko pappinreng, itajeng ite makkamaja. Olo to tamana suruga, itajeng siapa engka si melo yurusu. Iyanatu nakkeda Abu Bakar sebelum mate, "Eh Puang, aja lalo gaga sangkutanna tauwe lokko ria, aja to gaga sangkutakku lokko tauwe umate." Karena kedua-duanya menunda masuk surga. Aja takkeda alena minreng, iya ko alena minreng, mattajengngi iwaja, iya ko idi minreng, makkamajaki. Jadi dua-duanya tidak masuk surga, harus itaja jolo nappa diselesaikan. Na siaga ettana te mattaja, Bu? Ya, makkedai Nabitta, iya ko ki padang mahsyar, barisi pammulangnge mallaleng ko lao monri, 5000 taung muallalengi nappa mudapi cappa'na barisangnge monri. Iya ko iyaro tau minrengngi okko idi natakko barisa kaminang monrie mana nonroi Muhammad Rasulullah. Manono moko mariolo-riolo mi monro. Nih. Makanya magi Nabitta nattengngi ilemma tau engkai inrenna ko dega tanggung. Nasaba de namelo ko masessai okko suri monri. Itu penting. Jadi aja tamacapa, ah. Ibu-ibu e ko mappabbotting bali bolata engka sate yala, cappu satena de narewa pennena. Engka senna koro haji anu nasau pennena yanu. Kasinru'na te ko bola de narewa, engka bakoro'na de narewa. Padahal irisseng makkeda siru'na yanu. Iya ko mate ki itu semua dimintai pertanggungjawaban. Itu gaga koe. Mega. Iya. Jadi, komeki makkaccio ku Nabitta, aja namega ladde aga-aga nawedding halangiki tama suruga. Tapi, engka tapina, Bu. Makanja ko engka aga-aga natiti Puang Allah Ta'ala lokko ridi, kemudian digunakan untuk orang lain. Kanja ladde. Usahakangngi na tauwe bawangngi, aja na idi bawai. Iyatu waramparangnge de nalettu ko idi bawai, tapi iyako tauwe bawangngi pasti lettu. Napahamo maksudku? Iya ko idi mappunnai waramparatta, de tu nalettu, suri monri. Tapi talenni gare tauwe tanalettu. Iya. Iya tassumbangengngi okko pesantrengnge, tappunnaini. Iyami ko tajiji okko limatta, tamate matu baine monri malai. Kenri melo lao na de nalai. Nakke de napuji ka lekkekku, napuji sadi ku tuo mopi. Kenri melo lao de na baine ko mate, tuoki lagi na madari to dikajiji-jiji. Lagi ko to mate. Ya. Iya. Pak, engka toje tu makkunrai makasekke, gangka sikku ulawenna ta 2000 mi nassumbang. Tapi de to gaga ko de gaga. Gaga bodi? Iya. Iya. Ke masigi tahe. Makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala." Engka kalimat lillahi ta'ala. Apa engka tu masigi nabongkara Nabitta. Engka kissana tu masigi nabongkara Nabitta. Iyaro masigi e nabangun nasaba sisalai selleng, sisalai mappangewangi. Pada okki masigi mappangewang. Tu namo pa sahabat e. Loi bangun masigi, naissengi Nabitta, nasuro Nabitta bongkarai. Bongkar masjid itu. Jadi, ko engka tau bangun masigi nasaba tau sisalami, nacecca tu Nabitta itu. Makkeda Nabitta, "Iya ko matteru iya tu sisalai matteru. Bongkara iyaro, narewa pemeng." Iya. Madari to engka panitia Korea Selatan, Korea Utara. De to gaga ko kampong tadi. De gaga ko rusak okko ero, oh, lengi. Siap okko lengi. Iya. Pada-pada mau tu mangolo ko Baitullah, pada-pada mau tu kata berekna. Iya, tapi engka ciddi millau doang, engka ciddi de millau doang. Kenapa? "Assalamualaikum, assalamualaikum." Lupa dimasuk. De na marigaga. Katau tau pole bolana mallaleng, ko masigi e. De pada makanja tattona na kata bere. Titimo pila, "Allahu Akbar." Katau tau, tappa mangolo. Allah. Wah, maketta maddupa-dupang. Aja natamparengngi. Iyaro tau mallalengnge pole bolana langsung bammi katabbere. De nagaga rita bettuangenna, depa namakanja aje lempunna Allah. Kada Allahu Akbar. Iya tau makke itu kui bolana majjenne sisumpung memenni atinna sibawa Puang Allah Ta'ala. Degaga pakkita lino nita ko tu laleng kecuali tunduk hanya melihat kebesaran Allah. Langsung tama masigi, Allahu Akbar. Cocok. Tapi iya ko cappui tellu batang. Napa Allahu Akbar pacai. De. Makiro jadi kada de naccuri kaidana. Iya. Ini penting. Nappani itu sitongenna ko masigi, Pak, barakka loppo. Iya, masigi ta barakka loppo. Loki mabbere jama. Tarosi masigi ya. Pak, iya tu ko maromi masigi itu mabbarakka tu kampung, mabela lasa. Iya. Apalagi mange tillau doangengngi pakkampongnge, aja na naleta tillau doangeng, Pak, maka toje tu tau tuli alena mi tillau doang. Anakku lakkaikku beli maka na ponco, Pak, doangeng. Iya, tillau doangengngi sa na kampongnge. Ina tu nakkeda gurutta, appa tu tau de nawedding masija matinro, nomoro siddi kepala desa, kepala kampung. Termasuk ibu lurah. Yang kedua tau panrita, yang ketiga imam. Aja na masija matinro. Matinro maneppi pakkampongnge nappa ko matinro. Iya ko iyaro melo itanna mega tau maddoja makkanda mapeddi ulu ustaz. Makkedai tau panrita, illau doangengngi salipuri kampongnge. Iyanatu nengka makkeda tau panrita pahakiki ya, tania passare'e. Makkeda aja muatinro ko de muaccenneri kampongnge kapitu. Kega namassu iyaro palla pitu susung. Bacangngi bismillah suratul Fatihah, nappa illau doang, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Baca Allahul ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi. Cuma biasa iyaro imam riolo, dena, lengngi batena pake. Imang-imatta diolo. Iya ku purai millau doang doa selamat, pake doa tolak bala. Engka mopa wita pakei. Daerah itu yang pakai. Jadi itu ko doa selamat, napangolo yase limanna. Iya ko doa tolak bala, nagilinni. Iya, Pak, makkeda alena Pangulutta Imam Syafi'i, aja mubawa lokkui alemu balae. Iyanatu nakkeda, "Allahul ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Allahumma dafa'annal bala wal waba." Napangolo yolo limanna, de napangolo ke alena. Iyatu ampai ko to kunnu, de niassakko lima ko rupae, aja mubawai abalae lokko rupammu, barakkae namuala. Makanya ko doa tolak bala aja ko mita kamaki imam millau doa nagiling limanna, maka masih nengka lira baru. Tania alira baru ini makunru paham. Deh, engka memang. Jadi, makkiro, nabalik limanna. Kalau doa tolak bala itu dibalik tangan. Pangolo yolo. Iya. Jadi, itu dianjurkan itu. Kecuali suratul Fatihah ibaca, milauki barakka, makanya itu pandita, yisoi, igettengi nappase'e, naipatama lao laleng nillau barakka'na. Pak, itu suratul Fatihah, agi-agi niakangi ko decemmu, insya Allah napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Ulengngi contoh, kawaehe, sibotolo. Marepa ko massuka maccarama, yalengnga wae rinung, pada nak ko riase, Ustaz. Isuro dongi. Maderri ka makkeda, iko naji dongi. Magampang. Iyaro ko engka wae yala, aja ta bismillah bawang. Iya ko puraki mabbismillah, tabacangi Fatihah. Nappaki millau, Puang, iya wae tapabbarakkakengnga ri watakkaleku, na wedding mancaji pabbura ri sininna lasakku. Tapabbarakkakengnga iya Puang waewe supaya weddingngi makanja teppe'ku lokko ridi narekko engka laleng ri watakkaleku. Talengnga barakka iya wae supaya weddingnga matinulu makkasiwiang narekko purai winung iya wae. Wedding 10 agaga yillau, sibotolo wae yinung itu diisi dengan 10 barakah. Tergantung doata. Yo puidi mak bismillah malik. Sirupani. Ulama kan dulu begitu. Dena langsung ninung. Jadi iya ko malaki wae, aga nutta, idi pakkapala korangi anak-anakku. Iyaro wae tala taniakang eppo, tapabbarakkakengnga iya waewe supaya weddingngi malomo ka makkapala. Ni doakan, minta sendiri, nappa inung. Aja nana tau suro. Iya, idi pake engka lasatta, nakkeda, aga dibacai? Doa lasa. Bismillahi syafi la syifau illa anta syafi. Dewa apala ustaz, kenapa dia Puang idi mabbura, degaga wedding burai wilasai ko tania idi Puang taburai wilasakku. Maka gampang, maka malampe mopi, akkeda bani, malasa ka Puang taburai ka. Iya ko malampe mopi, akkeda bani taburai lasakku Puang. Iya ko malampe mopi, ro dia sepate bawani. Maka kunru tu. Iya, itu paling pendek. Ulama-ulama dulu itu kenapa mega tau biasa male sesanna tau panrita? Karena dia sudah doakan banyak. Iyo, puini sirupa, bismillah, namu iyaro menang itu ya lupa. Itu kira. Pak ya namun re, makoko na lemana je wita ripa na, namu mak bismillah, mak ponco tu mak selama na. Mak bere salam, "Assalamualaikum." Ah, gaji itu masa. Lai bolana tadi nakkeda, "Assalamualaikum," makkeda, "Assalamualaikum." Awe, kasi asekku. Engka dani ase lam. Ai, kani kunru. Iya. Jadi ini penting sampaikan. Iya, tiasengnge barakka makitu. Namo to melo manre, ulukku ni tiasa baca doa, baca doa salama. Na iya manenna tu, Pak. Isi pulungi wijae, aja tanre tattala, apa okko ditu nola saya nasa nabitta. Mabela barakkae, iya nanre sipulung mo tauwe napaturu barakkae Puang Allah Ta'ala. Itani gare tomatoatta riolo, nolli anakna, nolli appona, sipulung situdangang okkoro, nappa manre, mabbarakka, mabela lasa, iya makkokkoe, anakna manre ko lona televisi, lakkaina manre ko sina kadere, engka indo'na ko ilala dapurangnge manre. De na gaga. Dicabut berkah. Nappa nia tu konro manrewe, engka tu aturanna, aja talegga i tengngana. Aja nisaji tengngana, naseng Nabitta. Salama engka mopi tengngana anrewe ko tonro manre, de napaja napaturu barakkae Puang Allah Ta'ala pole ri langi. Itu kuncinya, uwi disaji tappa tengngana, apalagi ko nasi tumpeng. De gaga, tappa tadde barakkana. Kan idi makkunrai tasajiangengngi nanre lakkaitta, aja talai tengngana, anakta tasajiangeng nanre, iya pro paccappurenna matu, idi namalai tengngana. Barakka itu. De tu ka bacana ya labammi. Milodong, milodongan itu berkahnya makanan. Makanya biasa itu kita ke bottinge, nalengi mangkok-mangkok, natongkok i tengngana supaya de nasaji tauwe. Madde mana pitamui, nappa iyaro ku yawana mangkok e nalengi bottinge, nanre, itu barakka itu. Itu ulama kita dari dulu pakai itu. Jadi sebenarnya sumber doa baca doa salama, oke itu. Iya. Apalagi ko to melo manre na to majjenne, we barakka loppo iya tu. Makan dalam keadaan ada wudu. Mabarakka tu. Aja tabiasakan ni manre dalam keadaan tidak ada wudu, kecuali bagi wanita haid. Itu tidak boleh berwudu. Iya. Sebab dia tidak mungkin suci. Imam Syafi'i itu mengatakan berdosa bagi wanita yang berwudu ketika dia haid. Ya. Kecuali orang junub, melo manre, na de'pa nasempa dio, silakan berwudu. Nah, paham ya? Jadi itu penting kita anukan. Maka dia ko tau junurang, ajjenneki. Pada mi ko meloki maddobolo. Pura berhubungan kemudian mau menambah kembali, tidak diantarai dengan mandi, cukup diantarai dengan wudu. Nasaba engka bahayana ko de tajjenne. Hubungan pertama, yang kedua tidak diantarai dengan wudu, natakko di situ istri hamil, maka anaknya itu akan lahir prematur. Nah, gitu. Jadi pengaruhna tu wija-wija maloppo pole ko tu berhubungan. Cakkaruddu itena berhubungan, metta tu nappa mabbicara na. Biasanna tau 7 taung makkedani amma appa lanro cakkaruddu iya. Itu kuncinya. Biasa kayak nana ibawanga nasawe 5 tahun ustaz de'pa nissa mabbicara kale immana cakkaruddu iya. Itu anunya, makanya dilarang, makanya disunnahkan berwudu. Iya tu jenne mega ladda lasa napateddeng. Aga, narekko majjenne ite ko pura katulu-tulu najjenne, apa kapa pura katulu-tulu berhubungan na de najjenne, natakko monro dada tu maka anaknya tu lahir epilepsi. Okkoni tu nengka anak nakenna penyakit ayam. Itu penelitiannya Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Khawarij. Itu bahayana, Pak. Ini, Pak, iya nampai makkokko parellu metto massikola anak, parellu ipagguru. Iya. Apalagi ko anak-anak na botting, siala anak-anak, nappa jajiang anak, iyana riaseng anak-anak, piara anak-anak, masipa anak-anak. Ini nulle madecengi. Iya. Nah, de na tadidik memang wija-wijatta, insyaallah. Jadi usahakangngi tapappesantrengngi. Kewajiban guru di pesantren itu mengajarkan anak-anak. Sebab de na magampang tu ibina anak, de na magampang. Jadi aja ko lai barasa ya anakta. De tu kalau saya ustaz mengatakan, de wakkeda ubarasa, makkedani uburaiwi. Iya, tabura-buraiwi. Pak, malasa iya tu anak ko tuli mappakere-kerengi. Iya. Saya dapat di salah satu kitab tentang doa ketika memukul anak itu. Iya. Tapi dena sembarang ipake mabbapa. Itu ada dihisib. Jadi engka biasa rotan nala itu nahisib, engka nadoangi. Pura doangi itu kemudian, iko gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Pak, nakkeda walekko paggalecce subhana. Nakkeda ugalecce ko tu galecce subhana de, nagalecce mi, tapi ko nagalecce ki maderri limang esso de nateddeng. Iya ni karawa mapeddi si, tapi ko ita de tu aga nuna. Itu ada doanya itu, gurutta. Iya. Jadi makkeda to pandita pahakiki, iya ko macaiko aja mabere nasihat. Jadi sijakka pole okko timue lokko aroe. Apa iya ko okko iye, de to tu nanci masalah. Iya ni ko tamai okkoe maka solang. Makanya kalau mau memberi nasihat ke anak, makanjaki jokki laleng. Iya na makanja na okkoe, namo manenna iye saliweng ko mancaji paddoangemmi okki laleng, insyaallah. Na mega tau ko macai tau. Aja nakalana lari taman itu, gitu. Iya. Nah, apalagi jangan sembarang menunjuk. Itu ampai pajjelloe, sisambungi sarafna lokko jantung. Iya. Sisambungi sarafna lokko jantung itu ampai ko to mattahayya itu pajjello ipake. Ya, Pak, iya saraf sisambung lokko jantung. Iya, jadi iyana tu ampai makkunraiye ya tea majjello, tapi disuruh menggunakan ibu jari supaya beradab. Jadi aja ditakkeda makkunrai ane, re ane, de, indo limatta tapake. Iya. Mega ga tu agaga ku yattea makkunraiye manre yattea to buka itimunna ko makkemai. Iya, aja na iya muni-muni. Iya, disuruh tutu itimunna, banginna mikkedo. Yopi doroane de namadika tabukka. Iya. Makanja tu makkunraiye ko de nabukka itimunna ko manre. Makkeda to panritata, itu libotting paru lakkainna wenni-wenni. Tapahanni? Makkeda ro makkunrai ko tattiutu itimu ri ase'na, namo iyaro yawae tattutu to. De mopa tapahanni? Iya.